Ilitum pini tame non herjong ilitum maiphu atum pen pachinilo. BJP aphan aning kedokde, Congress aphan aning kedokde, pen pini che-osi ilitum along pini nang-join dunji pulo kedi. Nang-join pu kedi. Lasi alanglitum aphan tame, ilitum aphan, ilitum asar vang ta dengponpo, dengpondet pen lo tangte alanglitum tame ansose APHLC kepangtong ajakong alanglitum nangpidunpo pusi neli ning phelo. Pini nelitum Central Committee atum pen vangbom ahut, hala Congress atum appeal kedam hari. 5 Mile along Congress atum mai hadak doji pulo, amuluk hadak bang ingkoi ta ilitum thekang longle. De? Kali amuluk do. Kali ma? Asuri suri amuluk APHLC along do. Lapen ilitum along dak nangkeledun atum dolang. Gari motor katura pen chenglok, amethang methang asai kedo pen chenglok, ladak nangkeledun atum dolang. Lasi ilitum ladak nangkedun pen APHLC meeting along abangke orjan appeal ke jang ta jangje. Kali ma de? Sitame methang methang asai do lapen alanglitum aphan tame ilitum ning thelo, tarik 26 abangke kaprek asymbol aphan berbesi, isi asymbol aphansi berpetpo kedi. Di. Kalanglo kedi. Kadokave ning dolo kedi. Ilitum kedamtang apor ahut an, ilitum asar J I Kathar pen Karbi Anglong arat, tribals atum aphan pulo, Indian Army atum pulo, Karbi Anglong is a lost district pu itum aphan nangpulo. Karbi Anglong adistrict lake vir-etlo pu itum aphan nangpu-etlo. Athe kopi apotlo kevir? The level of awareness is extremely low. Tamane ilitum kachini kave lapen kethekdunde lake akele pusi itum aphan nangpulo. Sitame ilitum asar inut IAS officer thekser abang labangso alam karjunde ajok, alang ason thekser nangji inglong arat atum pu pen alangli Sixth Schedule alo thui otan pen arong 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 kedam pen pini labangso torch kapatur, labangso Sixth Schedule ajakong ilitum chini-etlo kedi. Chini-etlo kedi. Kachini ajok ilitum pini torch ame abangke ot-edet sita itum pangthektheklo. Kali ma de? Non ke ilitum torch kapatur pen pangthek-etlo. Kodaksi keche kedo ma, kodaksi kengsang atum kedo ma, kodaksi PGR along le ma, kodaksi VGR along le ma itum pangthek-etlo kedi. Non abangke ilitum election haidetlo pulo tangte labangso kapangthek athai kangtip lo kedi. Pi pen lo kangtip ke? Kangtip kopi pen lo? Kisi pen ma? Torch pen ma bima hade. Kisi bo. Ning do-etlo ma? Kadokave ta ri chirung tha kisi. Kisi angse-lo ma? Ning theklonglo. Nanglitum ning chibi pame pusi ning thelo. Athema labangso kisi ilitum kelong lake ning kehang le chohang kali. Ilitum aphan Election Commission of India, Election Commission of India pensi ilitum aphan nangkepi. Labangso kisi ilitum ke-ot longle itum aphan isi lake, ilitum kopai keme. Ilitum aphan Sixth Schedule aron ateng pen, angdengpi hini angdengso throksi ateng pen, ilitum separate voter list kasemar ajakong do Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council along. Laso along ilitum labangso ajakong do. Sitame kedamtang apor ahut Tuliram Ronghang pen chenglok, kaprek kaprek team Karbi Anglong kachekrong atum keklem haihedet asai pini ilitum asar J I Kathar aphan keklem ponji aphan itum aphan nangchechaklo. Nangkachechak chot kali. Pini arni Guwahati High Court pensi ilitum aphan order nangkepi. Chiklo jon throk angbong tribals atum aphan voter list semarlo pu ajakong ilitum aphan nangpi-etlo. Jongsi ilitum MP chapahaidetlo, MLA chapahaidetlo, council election chapahaidetlo pulo tangte labangso asai itum klem unpo. Nanglitum chedondunlo kedi? Chedondunlo kedi? Voter list ingthanji kedi? Illegal longle patta ingthanji kedi? Contract anta tribal atumsi longchotji kedi? Vore one side Inglong ason longchotji kedi? La lone te ilitum emethang kachingthur ajakong ilitum charjap unpo. Lasi neli ahin pen apor endun-elo, ilitum along central asongja atum dolang, lapen kaprek kaprek kethe keding atum dolang, alanglitum pen tame nangtum lam arjupon longji, neli nanglitum aphan isi ethe alam ethan kangtung abang lahenlo. BJP, Congress lake Bihari Bengali aparty. Choklo kali? APHLC lake Karbi, Dimasa, Kuki, Rengma, Tiwa, kadokave Inglongso atum aparty. Koso party lo itum kenai ke? APHLC. Kalang kali? Lalo, lasi neli ning thelo, ilitum ongdung vote pen non 26 abang ke ilitum sar aphan vote palap pipo lo. La-an jai si neli nangtum aphan APHLC slogan ang pensi neli lam ington ponkokpo. APHLC pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Karbi Recho pangtang nang ma? Dhansiri arat pangtang nang ma? Singhason arat pangtang nang ma? Lumbajong arat pangtang nang ma? APHLC long live! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek longle tik! Hemprek